Il video? Certo! Addirittura il video! Questo odore di... A LULI CAELLO! Vabbè il caello lo conosco perchè l'abbiamo portato noi e vabbè. Ok. Che c'è poi qua? Questa esplode se lo apro! O c'è qualcuno dentro? Apri un po' quel coso nero lì. No, no, no! C'è lo scotch! Si è aperto da solo! Apri quel coso nero là! Non lo lungo là! Non è il frigorì però! Ma non c'è il coso nero! Il coso nero là! Niente! Dove va? E' bello! Non è bello! Madonna le cose... Quel coso nero apri! Guarda! Quella! Ma prendi! Quello! Qual caso volessi scappare? Non lo farai? E' bello! Ma abbiamo rimettere la rietro! Com'era! Com'era, però, con queste cose l'unche. L'unche e nere! Dai, c'è la! Cioè... L'hai già visto Riccato! Come si anche metterà nel verso giusto! Bravo! Oh! Questo odore è di niente Allora, questo mi sa molto di lampione Quindi mi sa che è qui Non so, però No, è come no No, vedi quella È in cantina Oh Il video è due a un'ora Non è qui Il video è due a un'ora Il video è un'ora Il video è un'ora Non c'è nulla Ha cercato molto attentamente Devo spartare l'orso Lasci lì che si sparca Tutte cose mie Qua ci sono Moby Dick Grande caso Ma che dobbiamo Che liquido è Ci abbiamo messo anni e anni Per prima Non si può pensare Non si può pensare Non ce l'avevo mica A portare la tua mano Le lacrini Guarda Se ti può comportare Dovrebbe essere Più o meno Norma igienica Più o meno Non dovresti prendere la rabbia Non lo so Gli avete dato una pigna Mi ha volato a fedeli Come fai questo Non so Il colore è lo stesso E che è quello che mi preoccupa No Hai capito Devi mettere le mani Doze Doze No Non c'è Doze Ci sta Tranquillo No Non c'è niente Sento io che Cambia rumore Ma quel grumo Cos'è È un pazzo di gatta Spero Ma lo pulisci Ma lo guarda C'è che Non è Guarda il piot La sua Sì sì Il piot è Vabbè Questa posso metterla anche lì C'è qualcosa In fondo Aspetta Che tal Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è No Riccà Qualcosa No È tipo un sasso Se la tiri fuori Con le mani Con le bacchette La diventiamo dentro Di con le mani Non Non vuole regalo Stop Eh vabbè Vuole regalo Riccato è tipo un sasso Il sasso serve se fa lo stare a fondo No Non si dica su Con le bacchette E ora Immergi No Riccato di mettere le mani Ma guarda che così non si prende Riccato Ci devi mettere le mani Dai È troppo lungo il video Tranquillo si taglia Ma non è vero È stato 4 minuti Credo che non andremo No Riccato Con le mani No no È calcolato che ci devi mettere le mani Se no non riesce a tirare qua fuori Ma ho fatto apposta Che la roba ce l'avevo messa prima di metterci la sbobba sola Quindi non lo dirai mai Dai prima o poi Sto odore di pane Ma che è? Lo mangia No no Sto odore di pane Mi scopo Sto odore di pane Sa di farina Quindi Sì farina La rabbia non la prendi Se ci metti le mani Quello te lo assicuro Poi prende il catara Catara rabbia Che cazzo di mattiae Che cazzo di mattiae Ricca Tu ti metti le mani Prima o poi ce la farò No no È incastato sul foto Tu ci metti le mani No no non è incastato Si muove Solo che Una parte Si muove Eh prima o poi lo svuoto così È vietato Non lo vuoi svuotare E poi devi anche lavare Perché non è roba tua È fiscia di Nicolò Guarda che meno sporchi meglio è Poi fa così Perché ho un tuo giacchetto Tutto il braccio Mi diventiamo anche No Eh sì No Hai capito male Luca Eh allora vado a mettere il filo di mano No No Ma c'è la tizia no dietro la schiena È tutta una finta per fare Cazzo Se dovevo per così E mi non c'è niente Ricca Ci devi mettere le mani Sennò è inutile Cioè veramente Ti può salutare la giornata Non ci riesci Sì sì Ce lo riesco Appena ci provi Ti do un calcio E lo buttiamo dentro E poi caga Il calcio E poi c'è la cucina E non è buon mostaggio E' vero A questo Ah a questo A il ca Eccolo Cazzo è pesantissimo E' appesantito per stare a fondo Di ca Ti dirò di più È incollato anche al patinino Eh Io ho tutto il buono Sopra Vedere questo Ok Grazie.